Baeqc ngorc nyei Iu-Mienh channel. Zorqv yietc caiv zungv mienh muoz doic. Mienh muoz doic baeqc ngorc nyei fai? Hiuv gau mienh muoz doic ih hnoi naaiv. Naaiv, yie cuotv naaiv ka'ndau daaih mienh muoz doic yie maaic naaiv naaiv. Naaiv wuov hietv wuov. Naaiv buatc nyei. Naaiv hietv wuov, mbuo ziux buonv njaih wuov. Gorngv ziux tien gingx, mbuo mienh waac ziux mangc gaax wuov njaih orv yiem go yiem faatv fai mv deix gorngv haih dingc ziux njaih lorqc, mv baac mbuo ziux haaix ndau naaic, mbuo duqv yiem mbuo norm dorngx mbuo souv naaiv mingh norm dorngx naaic haih go wuov. Naaiv yie maaih i norm, deix maaih norm. Norm naaiv ganh nyungc caux jienv mingh mienh muoz doic dingh mingh mangc gaax, maaiz duqv fai mv duqv naaiv. Aav lamh caux Saa Lomc nyei ziangh hoc loh, caux ndiev daaih youz jiouh gorngv ziangx loh. Jiouh yie maaiz wuov dienx fai hnyouv mbuo mienh waac nyungc, mbaeqc liuz dapv yie wuov gorngv sorngc loh, ziux dapv nyei wuov ziux tin gingx loh, aengx caux nyei wuov dienx wuov dienx tong fai heuc nyei. Yie zuqc maaiz nor heuc jienv. Ok, gan jienv mingh mienh muoz doic. Taux naaiv hei daaih loh mienh muoz doic. Ih zanc aeqv, taux naaiv hei daaih, naaiv mienh muoz doic deix daaih maaiz naaiv. Yietc norm naaiv, yietc norm naaiv 11, 12 ndorm nyaanh naaiv, yietc norm naaiv. 11 ndorm 49. CO2. Ok. Norm naaiv yie mv baac, norm ninh mv longc, 16 ndorm 17 ndorm nyaanh i norm naaiv. Muoz doic mangc gaax. Jaax nyei. Mbuo naaiv 12 ndorm nyaanh naaiv, muoz doic naaiv. Mv longc mv duqv naaiv yie longc daaih ziux njang wuov, ziux wuov, ziux tin gingx oc. Taux Ba'miuh nyei hei mienh muoz doic. Maaih รถดี naaiv. รถดี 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 Naaiv Ba'miuh hei mienh muoz doic. Aengx gaax ninh maanc lai maiv hiuv gaax. Maaih mbiauz faang daaih. Dorh mienh naaiv biauv ndau mv zuqc sen, jiex muoz doic. Ga'naaiv lai naaiv, sopc dueiv nyei, se dorn longc sopc dueiv oc. Alo, sopc dueiv. Yie naaic gaax se daaih nyanc nyei maaiz wuov, zorqv siang lorqc daaih. Guangc deix naaiv yaac maaih naaiv ndaang haic naaiv camv ga'naaiv. Ba'miuh hei naaiv mv hlo lorqc. Faix nyei oc. Maaih ga'naaiv camv nyei lorqc, maaih nzoih nyei lorqc. Hei, aa yu, muoz zanc ga'naaiv. Ndaauv ndaauv aqv. Ga'naaiv korqv, korqv ndaauv ndaauv nor muoz doic. Ndaauv diex loh naaiv mangc ga'naaiv. Mv baac jiex muoz doic. Mv baac korqv ndaauv ndaauv. Cuotv hei daaih loh muoz doic. Cuotv naaiv hei daaih naaiv. Buo norm naaiv. Buo norm naaiv. Naaiv sopc dueiv naaiv. Maaiz duqv i zeiv. Sopc dueiv muoz doic, maaiz i zeiv sopc dueiv bun se dorn. Oi, muoz doic yuoqv oc. Caux gorngv wuom. Mv zeiz hec sic mienh muoz doic za'gengh yuoqv. Mienh muoz doic mbuo yiem California nyei mienh naaiv, mingh haaix ndau zuqc jangx dauh wuom oc. Mienh muoz doic mv zuqc la'kuqv wuom oc. La'kuqv wuom naaiv ninh mv deix mbuo nyei sin nqaai fai jangx gorngv oc. Mbuo haih mbuo longh nor mienh muoz-doic, mingh haaix ndau yaac zuqc jangx gaax dorh wuom haaix nyungc yaac la'kuqv duqv nyei, mv baac wuom nor, mingh haaix ndau zuqc jangx gaax dorh jienv wuom mingh goux jienv ganh mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic, nzuonx taux biauv daaih loh. Taux biauv daaih. Naaiv, jaax yie maaiz mienh muoz-doic. Maaiz nzuonx daaih liuz, dapv naaiv naaiv, dapv naaiv oc, yie maeqv oc. Daaih dapv norm ga'naaiv naaiv, norm ga'naaiv naaiv, norm ga'naaiv naaiv mbuo saa lomc wuov, bun mbuo ziux orv. Ziux mangc gaax. Guon jienv. Naaiv duih mbiungc mv bieqc wuom oc mienh muoz-doic naaiv. Saa lomc mienh naaiv hiuv duqv naaiv lorqc, yie mbuo deic-bung mouz dauh mienh longc naaiv. Mbuo ziux ga'naaiv mingh, mbuo zatv naaiv naaiv mienh muoz-doic. Mbuo ziux buatc orv fai buatc mbaeqc liuz mbuo yietv zatv naaiv, ninh maaih jaax maaz nzaangc daaih mbuox mbuo ndaac go ndaac fatv wuov, mbuo ziouc buonv duqv zuqc mienh muoz-doic naaiv. Norm ga'naaiv naaiv oc. Ei lauh haic mv longc aqv. Liuz aeqv, wuov ih hnoi daaih mingh mbenc deix ga'naaiv, ih hnoi mingh mbenc saa lomc nyei ga'naaiv. Dimv mangc gaax yie saa lomc nyei ga'naaiv yiem haaix naaiv camv hnyangx haic maiv duqv mingh saa lomc, guangc lauh haic mienh muoz-doic aqv. Ih hnoi dimv mangc gaax yiem haaix oc. Norm naaiv ziux njaih nyei ga'naaiv oc. Ziux njaih ga'naaiv. Jiex daaih, jiex daaih taux norm, mienh muoz-doic. Norm naaiv dorh mbuo mv dorngc jauv. Norm naaiv mbuo mv dorngc jauv. Hnangv gorngv mbuo mingh saa lomc go nyei oc, mbuo mv mingh jiex dorngx mbuo zuqc yangh jauv. Naaiv mbuo dingh jienv cie mbuo cuotv mingh yangh jauv naaiv, mbuo mv hiuv duqv buoz-hungx dauh mbuo zuqc norm tengx mbuo. Mbuo zatv ziangx naaiv, yie ganh dapv mbuo ndie. Yie maaiz ziangx nzengc naaiv naaiv. Ih hnoi maaiz ziangx mbenc nzoih nzengc aqv. Naaiv ndie dapv jienv liuz, mbuo cuotv jauv mingh mbuo bungx zieqc daaih liuz, mbuo souv jienv norm dorngx naaiv, meih zatv liuz aqv, ninh ceix mbiuv jienv norm dorngx meih mi'aqv. Sueih binc mi'aqv mingh hitv deix hmuangx zanc meih nzuonx naaiv, meih yietv zatv naaiv ninh dorh jienv meih baeng zaqc nyei nzuonx daaih. Ninh mbuox meih, meih mingh haaix go, mingh taux haaix, ninh mbuox meih nzengc. Liuz yietc diuc ninh nuqv zaqc mienh muoz-doic. Hnangv gorngv mbuo huing jiex i buo norm zorng oc, maaih mbaengx, maaih kamx, maaih ndoqv, maaih hnyouv baac ninh nuqv zaqc oc. Taux mbaengx mbuo ganh zuqc wingc mbaengx duqv naaic nduqc nyungc hnangv mienh muoz-doic naaiv, maiv gaax mv haih dorngc ndaauh jauv oc nor ga'naaiv naaiv. Naaiv longc saav laiv longc guaax nyei douz ziux daaih. Ok, da'yietv norm naaiv yietc jauv zuqc longc. Jiex daaih, zinh ndaangc yie mbuo buonv congx nor yie mbuo zuqc ndongx naaiv, zuqc maaih naaiv, fai zuqv naaiv. Mbuo zuqv jienv naaiv oc. Bieqc lomc naaic mbuo zuqv jienv naaiv, wuov ninh mbuo janx camv mienh camv daaih saa lomc daaih ninh mbuo mv laaic dorngc mbuo benx orv wuov, mv zoux dorngc sic oc naaiv zuqc zuqv. Ninh mbuo gorngv naaiv naaiv njaih mv buatc oc, yie mbuo Meiv Guoqv janx gorngv naaiv njaih mv buatc oc. Zuqv jienv naaiv, zuqv jienv naaiv ndongc jienv naaiv, naaiv mbuo mingh haaix naaic, lomc zaangc orv naaic mv maaih, mv norm setv naaiv mv maaih. Mienh yietv buatc hnangv ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaic mienh nyei wuov, mbuo mv zuqc gamh nziex orqc. Naaiv deix yaac zuqc longc. Jiex daaih norm naaiv, lui naaiv, naaiv yie mv daaih camv deix naaiv, yie daaih mingh ndorm zinh nziouv hmuangx zuqv gorngv mingh go naaiv gaengh maaih norm naaiv. Mv deix lui-houx naaiv guangc lauh haic, gaax 2012 mbe, yie dapv tengx daaih mv zuqc. Naaiv naaiv mbiungc lui oc. Naaiv mv bieqc mbiungc oc, mienh muoz-doic, lui naaiv mv maaih deix bieqc mbiungc oc. Mv haih bieqc mbiungc, mbuo mingh saa lomc naaic daaih ninh duih mbiungc fai ndortv nor, daaih mbuo juangv fai wuov mbuo zuqc longc naaic nyungc lui. Naaiv matc zuqc longc matc jorm naaiv, caux jienv naaiv jauv. Mv deix yie dapv bieqc naaiv. Deix nyei nor, saa lomc nyei ga'naaiv se maaih haaix nor muoz-doic jiex daaih taux nor, buatc buatc nor naaiv. Yie domh naaiv guaix hnangv deix bun mbuo mangc gaax. Ok. Naaiv yie saa lomc nyei lui-houx aqv. Ih naaiv nzengc 2010, 11 fai yie mingh sai liuz longc. Mv koi mienh muoz-doic, ih hnoi koi mangc gaax. Aav lamh daaih tongx mingh sai lomc aqv, caux daaih youz gorngv ziangx gorngv heuc mbenc ziangx mbungh jienv dieh norm hlaax mingh sai lomc aqv, mangc gaax. Naaiv dapv duqv siec hietc hnyangx nduoh hnyangx aqv. Naaiv ninh maiv deix bieqc wuom mbuox mienh muoz-doic. Naaiv wuov zinh ndaangc yie zoux ndeic wuov, janx-baeng mingh huaav mborqv jaax, nzuonx daaih ninh mbuo yie mingh tov yie tengx ninh mbuo longc. Naaiv mba'dauh zoux daaih seng jienv, mbuo nyei zaux zoux daaih seng jienv hnangv mbuo ndorpc mbuo hnangv ninh mbuo buonv jaax fai haiz congx mbeux wuov king njiec wuov, ninh mbuo zoux daaih mbungh jienv naaic. Mbuo mingh sai lomc naaic gorngv kouv daaih duih mbiungc mv baac meih daaih guaih king jienv mi'aqv mienh muoz-doic. Zong zuqc ga'naaiv ninh tengx mbuo torngv jienv oc mienh muoz-doic oc. Mangc gaax, yietc deix. Mv deix naaiv, mv deix naaiv gauh tengx duqv longx jiex mienh muoz-doic mv deix naaiv. Zoux daaih zaux haaix ndau naaiv hlo oc. Naaiv da'faanh mbuo ga'naaiv dapv bieqc naaiv gu'nyuoz mienh duih mbiungc mv duqv gamh nziex ninh haih ndorn naaiv, maiv haih ndorn longc deix mv baac. Lauh haic mv mbienv mangc loh mienh muoz-doic. Deix maaih deix. Mv deix naaiv bieqc wuom ninh mbuo, mv deix naaiv daaih i maaiz ndau ga'nyiec daaih. Mv deix naaiv mv bieqc wuom, mienh muoz-doic mbuo buatc naaiv mv bieqc wuom oc. Naaiv nyauv nyauv naaiv, guangc ga'lauh aqv. Ih hnoi mbienv daaih mangc daaih dimv daaih mangc gaax. Dimv daaih mangc gaax haaix nor. Mv deix yie maaiz ndau, mv deix daaih bieqc wuom nyei, mv deix naaiv. Mv deix zanc mv bieqc wuom naaiv mienh muoz-doic. Mv deix dorngx naaiv ninh, naaiv mbuo camv zuih oc, naaiv maaih ga'naaiv tengx mbuo torngv nyei. Ih hnoi aqv, dimv ga'naaiv, dimv ziangx nyei lui-houx mbenc ziangx nzengc daaih liuz ih hnoi mingh sai lomc loh, jiouv aac mangc oc. Yie mbenc daaih nyei lui-houx lorz ziangx nzengc oc, jiouv aac. Meih gorngv lauh heuc mbungh ziangx naaiv mbungh jienv loh. Mbungh jienv. Yie zorqv hnyangx-hnyangx yie mingh sai lomc yie daaih dorh norm ga'naaiv buix naaiv muoz-doic. Hniev gorn lui-houx naaiv mv zeiz heng oc. Yietc deix naaiv maiv zeiz hungh hec sic oc. Longc hniev nyei muoz-doic naaiv. Gorngv nzueic nyei jauv naaiv mv nzueic, mienh muoz-doic nyauc daaih nyauc nyei mv baac daaih. Naaiv ninh zoux daaih maaih ga'naaiv wuov, ngaengc wuov. Mbuo mbungh aqv, mbuo mingh gaax gorngv protection wuov, zoux daaih protect jienv mbuo sin, dangh mbuo guaih king ndorpc wuov. Ninh mv bun mbuo zong zuqc wuov, zong zuqc mv baac ninh mv seix wuov muoz-doic. Ninh mv deix lui-houx naaiv nor maaih hnangv naaic. Dapv jienv naaiv. Ih hnoi yie mingh, yie daaih aengx, ih hnoi yie mingh sai lomc yie daaih aengx dorh jienv naaiv mingh, mingh sai lomc naaiv. Nor, naaiv hniev hoz. Ih hnoi aqv. Mienh muoz-doic aac, lengc jeiv nyei mbuo sai lomc nyei jauv naaic, oix zuqc maaih kuaaiv zeiv naaiv. Naaiv kuaaiv zeiv naaiv, naaiv ninh mbuo zoux daaih mbuoqc mbuo gorngv wuov, ih koi jangv daaih oc. Naaiv jangv naaiv, koi daaih mbuoqc mbuo gorngv haaix norm dorngx naaiv ninh mbuo koi buonv njaih oc. Naaiv, mv maaih naaiv nor mbuo haih dorngc jauv nyei mienh muoz-doic aac. Buonv dorngc mv duqv oc. Yaac zuqc huv mienh muoz-doic. Loz zeiv. Ok, zoux deix dien a'leiz bun meih mbuo mangc. Naaiv lomc nyei janx mbuo ganh แผนที่ oc. Việt Nam gorngv naaiv lomc nyei bản đồ oc. Naaiv ninh map oc. Gorngv beiv taux maaiz mv bung hnangv, hnangv naaic mbuo oix zuqc maaiz mv kuaaiv bản đồ, maaiz mv kuaaiv map, maaiz mv kuaaiv แผนที่ bun mbuo mangc gorngv haaix norm zoqc mbuo yaac haiz mbuo buonv naaic mbuo zuqc Gorngv mbuo maaiz naaiv, gorngv mbuo maaiz naaiv, norm ganh nyungc biaa oc. Gorngv mbuo maaiz norm nor, fai mbuo maaiz norm naaiv, norm naaiv, maaiz norm mbuo buonv naaiv hnoi muoz-doic naaiv ninh, mbuo buonv nyei dorngx aqv. Naaiv kuing naaiv jiex naaiv, ga'naaiv faaux naaiv, faaux naaiv jomc naaiv. Meih jiex mv bung naaiv, buatc njaih sou jienv mv bung meih yaac haih buonv oc. Buonv duqv muoz-doic, mbuo zuqc buonv yiem mbuo dorngx mbuo. Gorngv mbuo maaiz norm dorngx, mbuo maaiz naaiv mbuo buonv naaiv, jiex mv bung naaiv mbuo mv haih buonv duqv, buonv dorngx muoz-doic. A'leiz se hnangv nor. Gorngv deix meih mbuo muangx yie mbuo deic-bung nyei mienh naaiv, ninh mbuo Saalomc naaiv ninh mbuo hiuv nyei lorqc. Mv koiv zeiv naaiv dapv duqv 2012 wuov, mv bei 11 mv bei dapv daaih siou se zanc naaiv dapv duqv ndau wuov mbuo yiem mingh Saalomc naaiv, mbuo mingh zorqv ninh bun mbuo daaih liuz, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mingh haaix norm dorngx mbuo taux haaix orqc, mbuo mv dorngc jauv, mbuo mv buonv dorngc dieh norm ndau nyei wuov orv nyei muoz-doic. Ok, mienh muoz-doic, yie laengz zingh mbuo mangc Saalomc nyei jauv aqv. Mbenc Saalomc nyei jauv daaih naaiv hnangv. Ih hnoi se daaih dimv mangc lui-houx lo haaix dimv ziangx nzengc aqv. Ndau wuov qiemx zuqc wuov, ndau wuov dienx lo haaix nyungc maiv mbenc nzoih nzengc aqv. Guangc camv hnyangx cingx mv duqv lorz, mv duqv mangc lui-houx, zungv maaih deix zungv la'kuqv nzengc mienh muoz-doic. Ok, ih hnoi naaiv mbenc lui-houx mingh Saalomc nyei jauv se nzengc jiex naaiv mienh muoz-doic. Ziux dien bun meih mbuo mangc. Ndau wuov yie mbuo mbenc daaih dinh hnoi Saalomc hnangv nor lorqc mienh muoz-doic. Yie laengz zingh mbuo mangc oc. Laengz zingh mbuo mangc, mangc liuz buatc kuh mangc nyei tov mbuo zauh yietc dauh oix zatv norm like, zatv share, zatv wuov, zatv subscribe bun oc mienh muoz-doic gan jienv mbuo mingh. Dinh hnoi naaiv meih mbuo buatc yie mbuo Saalomc aqv. Dinh hnoi naaiv meih mbuo buatc yie mbuo. Ok, gan jienv mbuo mingh oc mienh muoz-doic. Norm clip naaiv mbenc ndau wuov Saalomc lui-houx aqv. Dimv lui-houx, dimv ga'naaiv, dimv Saalomc ga'naaiv. Nzengc jiex mbuo naaiv muoz-doic, yie buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv oc. Laengz zingh mbuo mangc, laengz zingh mbuo zatv like, zatv share, zatv share, zatv mbuo subscribe bun oc. Mienh muoz-doic dauh dauh baengh orn nyei, bun mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siangx oc. Yie buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv yiem nyei coux gu'nyuoz forv-forv nyei mienh muoz-doic. Laengz zingh oc mienh muoz-doic, yie buangh mbuo nzengc mbuo naaiv, buangh mbuo dinh norm clip oc. Ok, bye bye.